Hai. Hai. Oke, hari ini kita bakalan cerita lagi anime Out on the Movement of the Earth. Oke, episode yang ke-6. Ya. Episode kemarin itu kita udah lihat ya kalau Grass ya secepat itu guys. Padahal baru beberapa menit gue bilang kayak gue suka gitu karakternya, jelas dia tuh juga pinter bahkan dia ngeriset soal Mars kan, dia ngeriset soal Mars terus kayak ngejelasin ke temennya yang notabene tuh kayak big fans soal surga, tapi nyatanya dia malah yang paling takut mati. Kan lucu ya, kayak aku pengen ke surga itu enak, aku segera pengen ke sana. Tapi pas di situasi yang kayak begitu dia nggak tenang, dia takut. Bro, lu makanya gue rada gimana ya sama karakter si Oxy ini. Untuk yang di episode ke-6 ya, gue nggak tahu karakternya bakal berkembang atau gimana, tapi yang jelas gue masih kurang serak gitu sama dia. Bener-bener polos, literally polos, cuman ngikutin temen ya, kayak people pleaser gitu ya nggak sih. Oke, udah lanjutin aja yuk di episode yang ke-6. Dan dia btw ketemu sama Mbak Denny namanya, dan Mbak Denny cowok ya, gue selalu memikirnya dia cewek coy. Gerakan dulu. はい、自分オクジーと申します。ちょっと見てほしい書類があってそこまで案内したく。血の匂いだな。君、傭兵か。悪いが私は聖職者だ。このまま一定の距離を。Benar tentara bayaran. はい、すいません。それと。 Gila, bukannya kalau masuk kayak tempat keagamaan gitu harus bukannya kalau masuk mau ke tempat keagamaan gitu mau dimanapun ya dan agama pun itu harus bersih nggak sih? Harus kayak ya minimal cuci tangan lah anjay. Cuci tangan, cuci kaki gitu kan. Bau darah katanya, tolong jaga jarak, ada bau darah. はい、すいません。それとまず一つ確認したい。君の話は私の人生を大きく変えると言えるか。そう断言できないものに時間を割きたくない。 Wow. ある意味では人生を変えてしまうかもしれません。その教会的に少し問題かもしれないので。おお、少しは骨がありそうだな。いいだろう。教会での受け取り方は私が判断する。で、内容は？いや、それがわかりません。あ？内容がわからない？ Aduh, ini orang ampun dah. Gemes gue liatnya, aduh. わかりません。言われてきただけなので。あ？誰に？昔、町の修道院にいた頃、展開について質問をした人いませんでした？さあな、院の決まりで定期的に市民と話してたが、あの時間はとにかく苦痛で覚えていない。そうですか。その人の伝言で来たんですよね。こういう記録を取ってた人なんですが。Langsung direbut. Kayaknya dia suka bintang sih kalau kata gue ya. 火星の観測記録か。なんだ、結構緻密な記録じゃないか。世俗にもたまにはこういうものが。なぜ逆光からの記録がない？ 2年に一度。ここからが重要な事象だぞ。あ、それはその逆光とかいうのに心を痛めて観測やめちゃった。いや。あ？心を痛める？惑星の逆光を知らなかったのか。そもそも惑星って名前自体が惑う人、プラネテスから来てるんだぞ。mengembara. Oh. 惑うに決まってるだろう。 Oh. というか、それを知らないでこんな緻密な記録を取ってたのか。
一体何のために？わかりません。もういい。そんな得体の知れないものに時間は割けない。帰ってくれ。はい。何かと思えば全く。なんで私はこんなところに。デーニ君、覚えているか？この修道院に入る条件を。Hanya orang yang direkomendasikan dari tiga universitas elit atau lebih yang biasa yang bisa masuk. Wow. Jadi orang-orang gereja yang di situ tuh dia orang terpilih ya dari 3 universitas elit katanya. Oke, bukan orang sembarangan dong berarti ya guys. Jenius-jenius semua ini. Itu pun direkomendasikan. その前提で言うぞ。君は圧倒的だ。他は10人がかりで協力してる中、君はただ一人でこの寮の問題を解いたそうじゃないか。ええ、修道院長。すごいな。だが、これがどういうことかわかるな。何度言えばわかる。ここでは想定を超えた勉強は許されない。規律通りに行動しろ。足並みを揃えろ。私より無知な者との協力は不能です。勝手な発言も懲罰対象だ。ムチ打ち1回。 Waduh, padahal dia ngerjain tugasnya sesuai kayak instruksi, tapi dia bekerjanya itu secara individu. Sedangkan itu tugasnya itu harus berkelompok, punya ya tim lah. Tapi dia ngerjain sendiri dan itu tetap dihukum. What? Bro, lu aduh, ya ampun. Wah, kasihan gue men. BTW itu mata dia masih utuh ya? Waduh. 確かに君はうちで一番博学だ。Wah. 資料深さは皆無だ。資料深くてはダメなんですよ、修道院長。そんなやわな姿勢じゃ時代に埋もれて終わる。利口なだけではいざという時掴み取れない。掴む？何よ。私にする瞬間、私を偉大にする瞬間、私が歴史を動かす瞬間ですよ。Dia tekadnya mantap juga sih. 特別などにはなれん。その情熱は進学にだけ向けろ。代数や幾何学が一体何に必要な。 Oh, dia suka geometri. Oke, wow. Wow, ini ilmunya banyak banget loh. Nggak cuma astronomi, geometri. Oke. Pergerakan bumi, ya, pergerakan bumi, longsor, pergeseran bumi. Ya. すべての答えは聖書にあるぞ。では、今一度聞きます。なぜ星は後ろへ戻ったりするのですか？神が作った2つの世界。月より下のこの大地は不完全で生成消滅を繰り返し予測不能の運動をする。しかし月より上の展開は永久不滅。終わりも始まりもない。完璧な形である円運動を永遠に行う。それは納得できる。でも実際に起こっていることは違う。神が作った完璧であるはずの展開でも円は歪み、奇妙。
Dia menggambarkan teori yang sama kalau bintang-bintang itu tuh mengorbitnya kayak gini. Kayak yang pernah digambarin sama Rafael yang di tanah, gue inget banget. Itu tuh kayak bunga gitu kan, kayak kelopak bunga gitu kan. Dan itu tuh terlalu rumit. Bahkan kayak gue rasa si Mbak Deni ini belum sampai situ deh ilmunya, belum sampai kayak yang Helio ya, belum sampai yang Helio yang dimana tuh planet-planet dan bintang yang mengitari matahari gitu. 逆行が生じる。この謎の原因に人類は立ち向かわなければならない。そうでなきゃ神が設計を間違えたことになる。そんなことはありえない。ならばここには人類が気づいていない理由が隠れてるはずだ。理由などない。そういう定めなだけだ。人類が天界について今以上に知れることはない。天と地は階級が違うんだ。貧民に貴族の気が知れるか。知れるというならそいつは異常だ。でもあなたなら目を通せるはずだ。うちの図書室に厳重に保管してる異教異端者たちの金賞。 Oh itu disita sama gereja ya? 私は知る資格がある。神によって能力が与えられたのになぜ人間に制限されなければならないのか。好奇心は罪だからだ。聖書にそう解釈できる記述もある。君は人よりその欲が強い。間違っても金賞を読もうなどと思うな。体罰では済まんぞ。どうするんです。目玉を焼く。 Wah, それと oh, 君は理論 ini flashback ya, ini flashback saat dia kehilangan matanya nggak sih kalau nggak salah. Aduh, gue belum siap lagi. Jangan bilang dia bakal baca buku terlarang itu, 不毛な処罰 yang katanya terlarang itu ya. では神のご加護。くそ、なんでこんな誰にでもできること。私にふさわしくない。もうここで得られるものは全て得たし、減属して大学でも行くか。まったく不用心だ。そんな院長に思慮深さを解かれたくなど。なんだあの表紙。この小口の刻印、やっぱり金書だ。しかも宇宙に関する禁忌。 Wow, kosmos. この前の Wow. 話で気になったのか。 Ketahuan. 私の部屋で何をしている。お前まさかそれ。待て、まだ君が読んでいるところを見てない。今なら間に合う。それを置いて立ち去れ。うちの修道院から目つぶしされたものなど出すわけにはいかん。 Waduh. 私の代からなだ。もしその本を開いたら一瞬で取り押さえる。 Kayaknya dia juga baca nggak sih? Soalnya ditemuin di kamarnya. その通りですね。本を開くのは一瞬でしょう。でも私はずっと待ってた。 Wah, そんな特別な一瞬を。残念だよ。太陽積極により太陽は地球の約109倍の大きさとなる。これによりこんなことを続けたら教会正統派は終わるぞ。教皇は世俗化し、修道院は戒律で思考停止、教会は免罪符で金を稼いでる。これで迷える者の希望になれるのか。このままでは近いうちに対抗勢力によって教会正統派は崩れるぞ。そしたら私の核も落ちるではないか。君は左遷だ。
研究など無縁なのどかなところで一緒に Wah, jabatannya turunin. しても無駄だ。我が修道院の力で大学は立ち入り禁止にする。 Wah, wah, gue nggak berani lihat. 運が良ければ失明は免れる。片目だけでも残るといいな。神のご加護。 Gue nggak boleh. Oh, 待て。書類を見よう。ただし、その観測日誌の続きを君が記録するのが条件だ。俺が手始めに今日の火星だ。ちょうど私の研究に必要でな。観測方法は Oke, mereka kerjasama ya buat meneliti Mars ternyata. Wow, serem banget, aduh. 下級市民の怪しい話に協力するんだ。せめてこのくらい貢献してくれ。でも俺夜空が見られないんですけど。申し訳ないが、冗談に付き合ってる暇はない。では。Ya lihat dong, aduh. Dasar ya. Gue gemes banget guys sama si Oxy ini. Aduh, gimana ya? できない。そもそもなんで俺がこんなことしなきゃ。いや、こんなことしなきゃいけない理由なんてないぞ。そうだ。すぐにこんなの捨てて町へ戻って全部やり直そう。元の町に帰れなくても流れ物として別の町で一から人生を始めればいい。階級は最下層に落ちるけど、もともと似たようなもんだ。元よりこの世界において苦しいのは当然。ここを耐えれば俺にも死後天国がある。 Masih bisa ngomong kayak gitu ya setelah ngelihat temennya mati depan matanya dia. Alah, lu aja takut mati, bos. それに引き換えあの人たちは俺の人生でたった2人だけの天国よりこの世を重視した人たちだ。彼らの地獄行きは確実だ。そんな人の言うこと聞いちゃダメだ。だけど Bro, 俺の人生でたった2人、たった2人、彼らだけが死ぬその瞬間満足そうな顔をしてた。 hmm. 一体なぜだ。地獄へ行くのになぜあんな顔。 Ya kan lu belum tahu. Kok udah kayak bisa menilai bahwa orang ini, masuk itu. Aduh, ini orang ya bener ya. Sebel gua. Sorry ya. 絶望は希望に転化しうるのだ。この世界に期待することだ。ダメだ。でも Wow. 初めてにしては上出来だ。 Separanoid itu dia. 案内してもらおうか。書類とやらに。人生が変わるようなものでしたか。いや違う。これは宇宙が変わるぞ。 Wow, akan mengubah alam semesta. Wow. 宇宙が変わる。 Lelah muntah dia. 大丈夫ですか。大丈夫だ。今吐き出したのはくだらん常識と積み上げた思い込みだ。これはすごいぞ。やはり神は間違えてなかったんだ。 Enggak lah, bro. 人類に Dia bener aja. 共に宇宙を作った。確かに教会では少し問題があるが、いや、適切な解釈を見つければ公表も不可能ではないか。い
一体何が書かれているのですか？ああ、端的に言うと、アリストテレスの同心球理論とプトレマイオスの理心円終点円理論の乖離と、Wow. それぞれの指摘。さらに今用いられている Wait. Ini bahasa baru bagi gue ya. 理心円終点円理論の乖離と、それぞれの欠点の指摘。 Teori bola konsentris Aristoteles dan lingkaran eksentrik Ptolemaios. Oke. Wow, itu bahasa baru bagi gue ya. 用いられている全ての理論において、宇宙全体とその部分に均衡がなく、それぞれ独立した計算で記述され、体系化されていないことに対する異議。そしてこれらの問題の根本原因は展開における相当数の不規則な運動に起因しているが、それを単純に説明し得るある運動の提示。 Apa tuh? もっと端的に言うと、地球は動いている。 Kaget dia kan? 全然動いてないですが。だな。だが間違いにしては、ここに書かれていることはあまりにも合理的だ。一つ実験をしよう。例の観測日誌を見て、ここ2年の火星の軌道を描いてくれ。こうですか。あ、いいだろう。これが展開における最大の謎、惑星の逆行だ。 Gerakan planet mundur. 人類はこの原因を解明することは諦め、せめて計算は可能にしようと努めた。その結果、理論は複雑化し、用いられる仮説も増えた。すべては惑星が前にだけ進んでくれないからだ。でも実際は違ったんだ。 Tapi yang kayak begitu-gitu tuh katanya dia itu salah, yang membentuk kelopak bunga gitu itu salah. 地球が Perputarannya. だが地球が動けば可能だ。何してるんです？宇宙を再現してる。 Oke. この枝を中心に私より内側の円を回るように追い越してくれ。早く。 Oke. 今ので何が？ああ、今の一瞬にプトレマイオスの1000年を覆す秘密が隠されていたぞ。わからないか。私を火星、君を地球とした時に、君からはどう見えた？まず最初の地点では、君から見て前方にいる私は前に向かって巡航してたはずだ。しかし速度の違いから距離が縮まる。ここで君から見ると、私が巡航する速度はどんどん遅くなっていく。そしてついに並び追い越す一瞬、地球の君から見て火星の私は後ろに逆行して見える。そして完全に追い越してしまえば再び前進しているように見える。 Wow. もし Mereka bisa 行われているのではなく、 gila bisa mikir kayak gitu. Wah. そして完全に追い越してしまえば再び前進しているように見える。もし逆行は本当に行われているのではなく、地球から観測しているせいでそう見えているだけだとしたら、本来の惑星の軌道はこうだ。どちらがよりシンプルかわかるだろう。君、この話の意味がわかるか？あの石箱は人類に説いている。展開は崇高で荘厳で偉大で広大で、そして地球と調和していると。Wow. 展開と
地球が超まさか展開がこの地球と一緒で汚れて Nggak gitu. もしくは我々の住む大地は醜い底辺として切り離されてなどなく、唐の昔からあの美しさの一員だったのかもしれない。 Yes. 少なくとも私はそっちを信じる。そんな天と地が一つなんて。 Oh, dia baru paham. Dia baru kayak 慈悲深さを感じるか。この空が私にどでかい利益を与えてくださる。いや、そうなのかもしれませんが、もっとこう単純に、今日の空なんか綺麗じゃないですか。 dia baru bisa ngeliat langit dengan leluasa 絶対 dong. にする方法が一つだけあるぞ。世界を動かせ。 Bro. Keren banget jelasinnya. Aduh, otak gua mau berdebu ini. Aduh, berasap dah. Udah ngebul dah. Udah ngebul. Aduh, ngebul otak gua. Bro, karena tuh julukan-julukannya tuh banyak yang orang awam, kita sebagai orang awam tuh kayak apaan sih? Hah? Dia kayak bener-bener harus nyimak. Jadi harus bener-bener kayak nyimak gitu. Ini tuh anime ya ampun. Gebul. Oke. Sampai sini dulu ya episode yang ke-6 dari Orb on the Movement of the Earth. Oke. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan bagikan ke semua makhluk yang ada di dunia ini. Oke, gue bakal lanjut di next episodenya. Bye-bye.